Pengen strike Bobara? Dengarkan ini. Selain agresif, ikan Bobara ini benar-benar raja teritorial laut. Teknik paling jitu, popping, pakai popper atau stick bite. Gerakan cepat dan tak terduga bikin Bobara sulit menahan serangan. 5 detik awal penentu pertarungan. Pilihannya Bobara jadi ikan bakar atau pakai pilot termu yang udah limit buat jajan tackle baru. Bobara dewasa suka di laut dalam, arus deras, dan tebing karang. Pakai teknik jigging, kilauan jig bikin si Bobara langsung ngegas, tarikan lurus ke bawah, nggak ada jeda. Sensasinya bikin kamu panik, hampir sama kayak waktunya angsuran tapi belum gajian. Ingat setel reel yang bener kalau nggak mau kayak gini.